Bienvenido, Richie, gracias por estar con nosotros aquí en La Plata. Welcome, Richie, thank you for thanks being for with having us me. today. A lot of fun here. La está pasando muy bien, dice acá. Que bueno, que nos cuente cómo, entiendo que viene de Brasil, cómo viene siendo la gira hasta ahora y cómo continúa este paso por Sudamérica. Okay, Richie, you have been in Brazil recently. How do you get in with your tour now? How was the tour? It was very good in Brazil, yeah. We had a good time there, and I always look forward to coming to Argentina, you know. Dice que estuvo re bueno en Brasil. I think the strongest fans are here. Y que siempre le gusta venir a Argentina porque los fans son así como re power. Bueno, esto obviamente en algún momento se lo iba a preguntar, ¿no? Digo, ¿es Argentina algo así como la patria de los Ramones en el mundo? Well, he says that here he was going to ask you if the fans here and Argentina especially is like the patriarchy of like home for the Ramones. Yes, like home. Yeah, this is second home for me. Yeah, second home. All these years, it's something about it that, you know, I don't know why, but they took the Ramones as their own here. You know, very special place. Only place in the world. Ahí va. Like un lugar muy especial, como que es el único en el mundo donde él encuentra lo que pasa acá con la música de los Ramones. Es muy fuerte lo que dice, ¿no? Porque han tomado a los Ramones como propios, ¿no? Esa es it's very strong what you're saying, because we here as fans, we are like taking the Ramones as our own music band. And for so long, since, you know, the 80s, 87 was the first time I come here in 1987. Que él vino desde 1987, fue la primera vez que vino acá y que bueno, ya hace mucho tiempo. Claro, para la gente que no lo sabe, Richie Ramone vino al primer show de los Ramones Argentina, él era baterista de los Ramones en ese momento. ¿Cómo? En obras. En obras, exactamente. So you said that the first time you've been here in 1987 in obras. 1987. February 4th, 1987. Yes, and the first time the band played here. Yes. Sí, la primera vez. En el resto de las visitas ya no estabas en la banda. ¿Qué estuviste haciendo en esos años en los que Ramones seguía viniendo a la Argentina, pero no estabas en el grupo? It says that the other visit you were no longer a band member. Right. So Juan is asking what were you been doing during those visits of the Ramones here in Argentina. When, in the 90s? Yes. I wasn't in the band no more, so what was I doing? I don't know. I forget what I was doing. I was playing with, you know, maybe some other bands for a while, but, you know. Sí, dice que estuvo tocando un poco en unas bandas, pero que no se acuerda mucho lo que estaba haciendo en los 90. Evidentemente fue muy importante para vos en tu vida, tu paso por los Ramones, más allá de otros proyectos en los que has participado. It was very important for you. I mean, your years during you stayed in the band. Very important. Yes. Very important. Yeah. I mean, they gave me this life. You know, the Ramones give me what I have today. You know, without that, you know, nothing. Just an old guy trying to sing a song. Que le dieron, digamos, todo lo que es. Él ahora se lo debe a los Ramones. Y que bueno, que fue súper importante porque, o sea, por eso está acá. Very fortunate. Fue muy afortunado, muy dice, afortunado. Perdón, yo te agrego, Lucas, algunas frases dale. que pesco porque me parece que son importantes, porque lo que dice es que sin los Ramones, Richie dice, yo solo sería un viejo tratando de cantar una canción, ¿no? Muy fuerte. Do you understand anything about Spanish? Do you understand when we talk in Spanish? Everything. Entiende todo. So be careful. Sí, me advierte que tengo que ser cuidadoso. Está muy bien. Perfecto, Richie. Y ya nos contó qué siente que le dieron los Ramones a él. Ahora, ¿qué siente que le dio él a los Ramones? Digamos, ¿qué le puso él como baterista a los Ramones? Okay, you have already told us what the band gave to you, but what you gave to the band? Oh, well, you know, when I got in the band, I think, you know, it was new blood. I was the new kid. I was more bambino than them, right? A little younger. And so I give them energy, I sing, I write the song, and I play drums better than Marky, so I gave them all of this. Bueno, terrible. Bueno, dice que él era un bambino, era un pibe cuando entró y que le dio toda la energía a la banda, que él también podía cantar y que bueno, dice que tocaba mejor que Marky. Tocaba mejor que Marky, pero Marky había sido el baterista anterior y después de que él se fue, Marky volvió a la banda.
¿Hay relación con Marky? ¿Cómo se llevan? This is that Marky was the former drummer before Yes. you came into the band, and then when you get out of the band, then He come back. He came back. So how do you feel about this? Do you have a relationship with Marky? No relationship. No. Nothing at all. I don't know. He believes that he is, that I'm not a Ramone, CJ no Ramone, all this kind of stuff, it's a Bambino stuff, We're all here working hard, we're all Ramones, and we're all here, for the people. I mean, I don't understand. Que no tiene ninguna relación con Marky porque Marky dice que él era un Bambino y que CJ es un Bambino y que ninguno de los dos son parte de los Ramones para Marky. Entonces él no tiene ninguna relación. Sí hay un vínculo con CJ y han compartido en escenario en Buenos Aires, ¿no? Algo que no pasó en otro lugar. You have a bond between CJ. Yeah, I have a relationship with CJ. Yeah. We may do in the future more show together. We'll probably do another one here next year or something like that, because it was very special, that show we did 2 years ago. A very special show, so I don't mind, working with CJ. We're friends. Sí, dice que son amigos con CJ, que ya han tocado juntos hace 2 años y que tienen algo planeado para el año que viene. Que pueden llegar a volver a tocar juntos Yes. entonces. So you're going to come back playing with CJ. Yeah, I'm sure we do something else, as long as we stay, healthy and, Sí, mientras estén sanos, dice que van a volver a hacer. Contame un poco sobre tu banda de actual, Richie, con quienes estás tocando en este momento. Could you tell us something about your current band? Yeah, well, I have a different line. I have another guitar player. Me, I'm like David Bowie. Guitar player, keep coming, go, come, go, But you saw him last year. Last year I had Glenn Gilbert. He's still here. But Ben's no longer with me. So I have Andy Vannekamp. He plays drums when I come to the front and sing. Because it's very difficult to be behind the drums and do the whole show, There's no connection. So that's why I come and front the band. Él se siente como David Bowie, que va y viene porque no, digamos, como que no encuentra una conexión entre tocar la batería y cantar, entonces tiene otro baterista que hace las veces mientras él pasa al frente a cantar. Ha cambiado el guitarrista también, entiendo. Es difícil, desde afuera parece muy difícil. Es difícil tocar la batería y cantar al mismo tiempo. ¿Y cuál es el secreto en todo caso? So, is it difficult to play drums and sing at the same time? And what is the secret to do that? The secret is I started very young age, but the secret is the breathing. You got to drum, and then you got to breathe and sing, and so there's a lot of going on. So es la respiración, dice, porque you have a lot of physical effort. Yeah, a lot of physical effort. Yeah. Esfuerzo físico, tocar y cantar a la vez. Se trata de eso, ¿no? De manejar entonces la respiración para poder hacerlo al mismo tiempo. Pero en el show, entonces vas de la batería al frente y del frente a la batería, siempre cantando, siempre canta Richie. You go to a drum and you come to the front. Drum, then I go to there, and then I go back to the drum because, number one, I'm the drummer, that's my first love. People say, well, you can do that, you can play drums and get a singer, but the songs I write, I like to sing myself because I can express it better because it's about me, you know what I'm saying? So la gente le dice que solo, digamos, toque la batería, pero las canciones que él escribió le gusta cantarla a él. Claro, son sobre él y le gusta ponerle su voz. The songs are about you and you want to sing. I think it works out good this way, and I don't have to deal with a singer, It's another, no problem. ¿Y qué repertorio está manejando por estos días? Sus discos solistas, y entiendo que también toca canciones de los Ramones, ¿no? Okay, it says about the set list. Which songs are you playing? Because you're also playing Ramones stuff. Yeah, I play everything, I don't want to give away the set list, but, I play songs I wrote for the Ramones in the 80s. I got 2 albums, so I play songs from there. And then I play some classics, classic like Havana Affair or, things like this. So a nice mix so everybody gets something. I don't do all Ramones songs because
I don't know. I think then you know, I'm not the Ramones. I'm Richie Ramone. You know, I miss my brothers. I'm not going to play a whole show of Ramones songs because I was there. I know what it's supposed to be. You know. Bueno, dice que toca los temas que él compuso durante los 80 con los Ramones, pero también él tiene 2 discos solistas, entonces toca eso también y algunos clásicos como para que la gente se pueda llevar algo del show. I'm a little heavier. I'm a little more heavy and angry than the Ramones. My show. Dice que es un poco más enojado, más fuerte que los Ramones. Más heavy, más rabioso, tal vez. Angry. Yeah. Angry. Yeah. Can't you see? I'm angry right now. No. But he's asking. You don't seem angry. No, You don't seem angry. No. I know. Just what a good. you're saying, yeah. But you're angry on stage, but here when you're not on stage, you seem like a nice guy. Yeah, nice guy. Lo que estoy diciendo que bueno, que puede parecer muy heavy, muy rabioso en el escenario, pero cuando está debajo del escenario, bueno, es un tipo Es un copado. tipo cool. Sí. You're cool. De eso se trata. Entre las cosas que ha grabado como solista, grabó una canción de Depeche Mode. ¿Qué lo llevó a grabar ese tema? Among the things that you played with, you recorded as a solo artist, you have recorded something of Depeche Mode. Yeah, I recorded. Why? You know, well, I always look for a good cover, and I like Depeche Mode. I think, you know, it was a good band, and his voice works with mine. So I took this, you know, Enjoy the Silence, and I made it my own. No synthesizer or guitar and heavy. And you'll hear that song tonight. Él dice que siempre busca buenos covers para hacer y que le gusta mucho Depeche Mode y que el registro vocal va con su registro. And everybody knows this song, especially Latin America. They like Depeche Mode. I mean, you know, una canción que todos conocen en Latinoamérica, ¿no? Yeah. So I thought it was a good cover. Está sonando, así que la dejamos sonar un poquito, escuchá. Are spoken to be broken, feelings are intense, words are trivial, pleasures remain, so does the pain, words are meaningless and forgettable, all ever wanted, all ever needed is here, in my arms, words are very unnecessary, Ahí está la versión de Enjoy the Silence por Richie Ramone. Me preguntaba Richie antes de que empezáramos con la entrevista, bueno, ¿cuánta gente escucha esta radio? Bueno, you were asking me how many people is listening to this radio. Look outside. Todos estos son fans, hay un montón de fans de Richie Ramone que se van juntando de a poco aquí afuera, you know, there's many people listening. Yeah, very good, very happy. Ahí está el público de Richie Ramone presente. Bueno, y cuando no estás de gira, ¿cómo es la vida de Richie Ramone hoy? What's your life like when you are not touring nowadays? Ooh, wow. I like when I'm not touring, we're either writing songs or rehearse, but what I like to do, I like to play the golf. Play golf. Yeah. Okay. It's very relaxing and the opposite of rock and roll, you know. The nature and all this kind of stuff, you know. So it's complete opposite, and I can relax doing that. But that I enjoy, and you know. Bueno, but there's always something going on with the music. You have to book the tours and find the things and write the music and, you know, making a new album for next year and all this kind of stuff. So it's kind of the same, just keeps going over and over and over. Cuando no está de gira, está escribiendo canciones o está planificando un tour, pero dice que lo que él disfruta mucho es jugar al golf, porque es lo contrario, digamos, al rock, está como disfrutando la naturaleza y demás. Pero bueno, siempre tiene cosas que hacer, igual, que es bueno, reservar un tour o escribir un disco, por ejemplo, el próximo. I'm a 6 handicap. Ok, that's not bad. Yeah, that's pretty good. Tiene 6 de handicap, está contando como jugador de golf. Bueno, hay mucha estrella de rock que juega al golf. Tuve oportunidad de conversar con Alice Cooper, por ejemplo, gran jugador de golf también. Alice Cooper, he play, yeah. Who plays better?
Alice or you? Alice, maybe a little bit better. Because he got more hair. Bueno, parece que Ali juega mejor, juega al golf mejor que Richie. Vivís en California en este momento, pero no es nativo de California, Richie, ¿no? So ¿O sí? you are living in California, but Yes. not a native from California. No, I'm from New Jersey, New York City, right by New York City, New Jersey. So But now I live in Los Nueva Angeles. Jersey. It's a better, more sunshine. Ok, You know? Dice que hay más sol. claro. No winter, no snow, nothing. Y no hay viento y no hay nieve, entonces le gusta más. Volviendo a la batería, Richie, ¿cuáles son tus bateristas favoritos? ¿Quiénes te han inspirado o qué bateristas actuales te gustan? Who are your favorite drummers? Who are you feeling inspired by? As a kid, I studied Buddy Rich for the speed and John Bonham from Led Zeppelin because he had his bass drum was very good. I don't play two, but he plays one very well. So I guess I'd study. Un solo bombo, ¿no? Un solo pedal, dice ¿no? que, De eso está dice que le hablando. gustaba mucho Buddy Rich y John Bonham from Led Zeppelin. Ujú. Que tenía mucho dominio, digamos, del bombo, el bombo, pero él no toca doble masa, sino que toca simple, entonces Claro. le gustaba. Buddy Rich very fast and John Bonham very sexy style, like groovy. Ok, Le gustaba mucho el groove de Bonzo. de Bonham, claro. Y Buddy Rich era muy rápido. Ujú. So I learned all of that and now I play punk rock. Yeah. Claro, You como make que it simple. Yeah. aprendió todo eso y ahora toca punk. Claro, sí. Y de los actuales, digo, ¿sigue mirando músicos jóvenes? ¿Le interesa verlos? Are you interested in young musicians? Do you still discovering new? Well, I see them, I'm interested more when, I see bands, I tour all over the world and when I'm backstage and I hear something good, I go out and look and, but I don't keep my finger on the pulse of every new band, you know what I'm saying? I don't know. Que dice que como él gira siempre, digamos, cuando está en el backstage, cuando le interesa algo de lo que está sonando, va a verlo, pero no es que está todo el tiempo tratando de descubrir nuevas bandas. I'm more after, the song, you Okay. know? Some bands may have one song and that's what I'm going to listen to, that type of thing. That's what happens in America. In America, the radio don't play rock and roll anymore, nothing. Not like here. It's all hip hop and pop music on the radio. You don't get a radio station like this, no. Ok. Dice que va más a escuchar, digamos, una canción, porque en Estados Unidos ya como que no se escucha rock prácticamente, que están con el hip hop y el pop, entonces, y que incluso no hay una radio así como esta. Bueno, there are not many radios like this one here in Argentina. No, they're going away now too. Yes, Same yes, thing you here. have here pop music, you have hip hop music. We call this radio Cantilo the Resistance. Oh, okay. Maybe Good, you good, can good. understand that. Yeah, I ¿no? understand that. Estoy explicando, ¿no? Que acá tampoco Yeah. las radios pasan mucho rock and roll, ¿no? Digo, bueno, estamos ahí tratando de dar esa batalla. ¿Siente Richie Ramone que el punk rock sigue evolucionando? ¿Hay futuro para el punk rock? Do you feel that punk rock is still evolving? Is there any future for punk rock? How do you feel I about don't know it? if it's evolving. There's a lot of things with punk rock. First of all, the original punk rock from 75 to 80, we were there. The problem is, if the radio isn't playing it, the kids don't know about this. You go to Escuela and you listen what's on the radio, they don't know. So the only way you can learn about punk rock is if your friend, your amigo says, oh, listen to the Ramones or listen to the Moors, listen to horror rock or the Misfits. When someone has to introduce you to this type of music because you don't see it on the radio. So now the audience gets smaller. And then with the Ramones, right, in the beginning, all these people are 70 years old. They're too old. They don't go out no more. So it's very important to get the younger audience. Bueno, él lo que dice básicamente es que el punk rock no lo ve como evolucionando, sino que lo que ve y lo que los pibes hoy en día pueden llegar a escuchar es lo que ya se hizo antes, desde el 75, el 70, los 80, hasta ahí, como los Ramones, los Misfits. Ahí está y todo, lo que parece. ya está, para él, ¿no? y que dice que si cuando tenés un amigo o algo para recomendarle esa música, es lo que hay que hacer, porque los pibes hoy en día ya como que no tienen acceso a eso. But in Argentina, no problem, because the parents
raised the children on Ramones music and punk rock, you know. Claro. So it's good. They don't, you know. Que dice que en Argentina no hay problema porque la música de los Ramones siempre está Siempre vigente. está viva. Claro que sí. Tengo muchas preguntas de la gente que está aquí afuera, así que te voy a trasladar alguna, Richie. We have some questions for the people out there. So he's going to... They are sending the questions. So, le voy a preguntar, bueno, aquí Adrián preguntaba, bueno, ¿por qué dejó de tocar tanto tiempo? Parece que esa parte no la recuerda, pero ¿qué lo motivó a volver a los escenarios? Tal vez esto puede ser interesante. Why did you stop playing for so long, and then why did you come back? I don't know why I stopped playing for so long. Maybe I just got, you know, I was like tired of the industry. It's a very, very difficult industry, you know, very difficult. And after I left the band, nothing was really happening. So I said, you know, I'm going to take a break. Lo que más dejó, digamos, por lo que dejó de tocar era por la industria, porque es muy difícil y que como que no había nada que lo motivara. But what get me back is in 2005, Joey Ramone's brother, Mickey Lee, for the Joey Ramone birthday bash in New York. I go there, and then I go the next year, and then I'm like, ooh, wow, there's something missing in my soul, and it was the music. So that's why I started Dice again. que en el año 2005 el hermano de Joey Ramone lo invitó a su cumpleaños y él se dio cuenta que había algo que extrañaba y era la música. Entonces ahí se motivó de nuevo para I never expected to be here now 20 years ago. Que hace 20 años ni se imaginaba estar acá. No se lo esperaba. Aquí Lucio desde Bahía Blanca le manda saludos a Richie Ramone. Bien, bueno, increíble la profundidad de su voz. Saludos desde Tolosa. The people saying that your voice is so... Your register. Profound sería la palabra. Deep. You have a very deep register. Deep. No, they like it. They like it a lot. Who said this? I think they're not here. Okay. They are listening. Okay, perfecto. Esperar porque I have a good radio voice, right? I sound good on the radio. Have you? Maybe I can work with you here. Definitely. ¿Trabajó en radio? ¿Hizo radio alguna vez en su vida? Did you work on radio station? No, never. No. Bien. ¿A qué bandas cree haber influenciado? ¿Cree que ha influenciado alguna banda? Y en todo caso, ¿a cuáles? Which band do you think you have inspired or influenced? Or do you think you have inspired any band? Me? Yeah. No. It says él o los Ramones. Bueno, se refiere a él, ¿no? Ramones a lot. I don't think so. I don't care about inspiring anyone. I care about the people and the fans coming and having a good time, you know. This is all about people who buy this ticket. It's not about me, no show off, you know. It's about, you know, getting everybody, you know, in my hand, you know, and like, I want them to go home and say, wow, I had a beautiful night last night with Richie Ramone. Bueno, dice que no le interesa inspirar a la gente, sino que vengan y que estén todos juntos y que disfruten y que él, cuando se vaya a su casa, después de que la gente haya comprado los tickets, diga, wow, esto fue lo que pasó y está bueno. ¿Ha conocido artistas argentinos, bandas argentinas? Sé que sí. Digo, ¿tiene relación con alguna? Have you met any Argentinian band or artist? Do you have any relationship with them? Bueno, lo veo con una remera, de hecho, de una importante banda punk argentina, ¿no? A t-shirt about a very important band. I know Mariano from, Mariano. Tac 77, you know, very good band here, you know. He played the guitar when I played with CJ in that show, you know. Dice, bueno, él tiene una remera de los Ataque 77, que lo conoce a Mariano, que tocó cuando él tocó con CJ, que tocó con él. I think a lot of people are scared of me. They think, you know, they're afraid to like approach me and say hello, you know. Some people are like, oh no, look at he's too tall and he's got a mean face, but you know. Dice que tiene miedo, o sea que lo que él cree que la gente le tiene miedo porque es muy alto y que... Claro, bueno, viene como con una leyenda atrás, no tiene esta voz, that deep voice, and well. He says that you have a legend behind
You don't have a voice like Juan. Okay. Esta noche en La Plata, mañana en Uniclub en Buenos Aires. ¿Cómo sigue la gira y cuáles son los planes de Richie para el futuro próximo? So, Richie, you are playing today at Pura Vida. Yes. Tomorrow in Uniclub in VA. Then how does Then the tour next day continue? we fly to Chile. Van a volar And a we Chile. play Coquimbo and Santiago. Bueno, Then we go back to Los Angeles, and then in 3 weeks we tour in the United States. Okay. And then we go to Australia, so we Bueno. keep him busy. Van a Chile, 2 shows en Chile. Después de ahí vuelven a Los Ángeles y van a hacer un tour de 3 semanas y después van para Australia y dicen que están bastante ocupados. Poco tiempo para jugar golf, entonces. So you have a little time to play golf. Here? No. You have golf here? Sure. Yeah. Sí, Yeah. creo que hay campos de golf muy cerca de aquí, de Yo hecho. creo que sí. The problem is we never have time, you know, like we've been flying every day. Today's the first day we don't fly in 1 week. Every day, fly. Claro, que dice que vuela mucho y todos los días y que hoy recién es el único día que no está volando. Yeah. Yo creo que aproximadamente a unas 10 cuadras de acá, you have 1 kilometer and you have a golf camp. Oh, Golf okay. course, 10 blocks from here. Wow. 10 blocks from here. Yes. Así que bueno, en cualquier momento puede ser. En estos ratos libres de gira, ¿qué le gusta hacer? Cuando tiene un poco de tiempo libre en la gira, ¿le gusta pasear? ¿Le gusta descansar? ¿Qué What hace you like Richie doing Ramone? when you have a free time during the tour? I mean, before the show, what you like to do? Do you like walking around? Eating and drinking. Ok. You Comer y know? beber. Because you don't have a lot of time, you know? You don't, like, you know, last night we get in 2 in the morning, you sleep, wake up and come to the radio. So there's really not as much time as you think to visit everything, you know? If I had 3 days off, yeah, it would be nice, but, you know, you can't take 3 days off. There's too many expense for the band and travel and hotel, you know, so you got to keep going. Bueno, que básicamente lo que hace en el tiempo libre es comer y beber, porque la verdad que no tienen tiempo. Si tuviera por ahí 3 días libres, sí, pero dice que no puede, que es mucho gasto también para... Seguramente sabe que Didi estuvo viviendo en Argentina un tiempo. ¿Considera esa posibilidad de radicarse directamente en nuestro país? It's just that surely you know that Gigi used to live here in Argentina. Yeah. Do you consider the idea of living here? There's a lot of consideration. In fact, Jeff, my tour manager, he says this is where I should come end up, you know. Maybe, I don't know, you know. Lo que dice que sí, que que lo considera mucho y que Jeff dice que su tour manager siempre dice que es una buena opción vivir acá. You know, we want to get out. We got that crazy Trump guy over there, you know. A veces no good puede no ni more. salir porque está toda la gente loca. Hay lazos que lo unen a California. Tiene una familia, allí tiene hijos. Do you have any bonds there? I mean, do you have a family, children? No children. No, none of this. Dice no tiene nada que lo una, no tiene. I was so niños. into my career, and I became selfish, you know. I didn't want to have a child. I thought that would like really mess up, you know, so I can do what I want to do. And sometimes you say, oh, maybe it would have been nice to have 2 bambinos, but you know, it didn't work out that way. No, dice que al dedicarse tanto a la carrera como se volvió un poco egoísta, que por ahí Maybe I can have one now. It's still working. Ok. que ese puede tener 2 todavía así funcionando. Todavía puede, claro que sí. Claro que se trata de encontrar solamente con quién. ¿Va a haber nuevo disco de Richie Ramone pronto? ¿Qué hay en los planes, además de lo que nos contabas, la gira? Richie, is there any new album coming out? Yeah, we're working now on a new record, so hopefully next year we get it out next year. You know, it takes me time. Every 3 years I put a record because, it takes me time to write the songs and the words because I want it to be special, you know. And I guess maybe I'm just slow at writing, but you know. Sí, que dice que sí, que con suerte el año que viene va a haber un nuevo álbum, pero bueno, él saca un álbum cada 3 años, se tiene que tomar algo para sacar algo especial y sentirse bien. I like to write about personal experience that I see. You know, maybe I see this and this becomes a song, or I may write a song about you. You never know. Ok.
que dice, digamos, quiere escribir canciones sobre sus propias experiencias. Bueno, habla de la gente que está aquí afuera, que tal vez escribe sobre eso, me señala a mí y dice, tal vez escribe una canción sobre mí y yo nunca me voy a enterar. Please let me know if you write a song about it. Le pido que me cuente, ¿no? Digo, I don't write about politics or nothing like that. I don't know. I try to write songs that relate to everybody. You know, what I'm experiencing in life, maybe other people experience the same thing. So I want to help them through my songs. Bien, dice no escribe sobre política, sino que quiere escribir sobre experiencias y sobre la gente y todos se sientan identificados con eso. Bien, Richie, fue un placer haberte conocido, haberte tenido aquí en la radio. Creo que vas a tener que sacarte algunas fotos con los fans que están afuera. Y me gustaría, ya escuchamos y escuchamos de fondo parte de tus canciones. Me gustaría que eligiera ahora un tema de los Ramones que le guste mucho para cerrar nuestra charla. It's been a pleasure for him to meet you, Okay. and he guessed that you're going to take a lot of photos with pictures. Yeah, and with what's important is at the show, when the show finishes, I go right by the merchandise table and I sign everything for everybody, and we take photos. It gets crazy, but we can, I don't go in the back and drive away. Okay. I'm going to spend some time with the people and talk to them after the show. Muy bien. Me encanta estar con los fans, sacarse cosas, no se va a quedar encerrado. No se va a quedar encerrado solo, no. Richie, he asked you to choose a Ramone song that you like a lot, so that they can can play it. Well, you know which one I like. I like Havana Affair. Okay. You have this one? Definitely, we have all Ramone stuff. Yeah, I like the tougher things, and I do some of the tougher classics because it works for my voice. I'm not like Joey where I can really croon, So I like the tougher stuff that they dice did. Que le gusta lo más pesado porque le queda bien con su voz, que no es como Joey, como cantaba Joey, sino que siempre elige esos clásicos por ahí más pesados. Bueno, muy bien, con eso vamos a cerrar entonces. Te adelanto que tengo un par de entradas para el show de Richie Ramone de esta noche. Vamos a ver cómo las entregamos dentro de un ratito. Por lo pronto lo dejamos descansar porque ¿a qué hora estarán tocando? ¿Se sabe más o menos hora de hoy? 10 de la noche, invitados Corso Gómez, Nadie Sabe Nada y De Generación, todo esto es en pura vida. Hoy Richie Ramone toca en La Plata, mañana en Buenos Aires. Richie, nice to meet you, really. Thank you very much. Thank you, and have fun, enjoy your stay here in Argentina. It's going to be beautiful, thank you very much. Ahí está, I Richie see Ramone. everybody tonight, yeah. Esa es la despedida de Richie Ramone y ahí viene Havana Fair. Los Ramones sonando en Radio Cantilo en lo Artesanal. Richie Ramone pasó por Radio Cantilo.